Malo se fo mau malange ma ia o mea lava fa pe nei mo lava ona si mea mta tu sa e mo lava ne si vi inga ma fa tai le tatu tama a le se noa la na fiu ala ne se noa la na lofa te le a via male ne yasa manuia le au le o le tatu guest le ne yasa special guest with us today. And English speaking, if you're going to be listening later on, we got here with us one of the special individuals, special guests, one of our individual, one of Tama from our island Samoa. Yeah, he's our world champion 2023, and I'm going to say it again, proudly say it again. World champion in the fire dance game. Ia whaatasi mai le yaso ia le tuangane ia Falaniko Solomona ia po o se tama fo'i as po se bonifana fo'i I lato matua ia po se tuangane fo'i i lato lo whaafonga mai ese fo'i batango fio le yaso ia lo fa tatu ali ai o whawhainga tai o na mawale ali leo o Falaniko Solomona ia lea siri la le kwa ngoa le vai lo au mai le ke loa ke le la ko na mana o la vai whaatanga noa le ali lea o Falaniko Solomona ia lea lau whaatasi mai na fo uto si la fia o Falaniko Solomona o le siamu pini lea o le lalo langi a toa lua afe lua tolu I'm going to say it again. Lua afe lua tolu o le siampini o le laulangi a toa mai Samoa. We say mai Samoa ia o tatu tuangani leo Falaniko whaatasi mai se alo o tatu atunuu o whaaeaina tatu atunuu ia whaftaila mo whaatasi mai ia se alo mo tatu whaaplongo fo'i po le a fo'i sana whautuanga o le a fo'i se mea na mafuai o no o le tūlanga o le sivafi ia Falaniko le latu atu taimi lea e te po le a sau po fea te suma iai i Samoa. Ia, malo se fua luana ia o au ke sau mai le afioanga leo puipaa ia ma il pok ia o ia ka lengi o le siva ia o le ka lengi ka ua ke leo se siva afio le ta lengi leo sa ma fuainga u fai malanga ku ia kungu ese kanga de famaongi se ka lengi avako le ko ia ke oe ke fa ua winga ia venga ese famangu ia lo ngai kanga vai Malo lava a Falaniko e sermana io la sanoanga ile taleni o ke ka ko o lava ke no ka ko fia lai fu kai o pi fu ngali ka le fia o nga winga e finga winga so that means e lo mai ya ile o la taleni le na be ona sa no le sunga ya Falaniko a taleni e sermana io taleni fa fia ina fu nga ia le fu ma wai lava noa e aduaku wai e susua kwai de kelo aku o la langi matau vai de tau vanga le o si vafi Falaniko o fea se me o la langi o lo e au maua gaming kai mi ngai ia pa lo ia makonga penga ngai ia pang ile makfenga bela ngai le iva mas yang edisia ile kampangile o le sekretele a circus do so le fango fiar ke makamaka ile man o le la ko ai lo ngila o oela le silea le ke ia ngila vai ka le circus do so la ka ke o se aku ka o ke fo fai mai se kala se sia o le fia pisa le akwa le loa ka le circus what do so le esa ora fa le o kan a circus do so o la le umi wai o le circus do so le se asia mau o vango le au mau ia e fo ngale le picchio le au vaenga i lako ile au performers nga fa fea ngai ma wanga le vango o le lako kampangisa ia isa su ese lako sivafi ai manga o miala le sena yo lau
CV voi le kampangi ia ila vai ngai level office ile la va ai la ku ia nga fit le la ku le ka ai la we ia nga va ai le la ku nga nga le ia le di o mai foi dia vangoa ne au mau ei pai nga ngai foi so soang ia ku ai ngai tambo ai ko ma ngai ko kongi ma ngai o nga wenga ma ngai fo ilo ka mo fanga office wangi se wa nga pui pa o fer fo ilis america su mai ai o a ele fo pui pa ma ele ia ma lo lava ole o ngale ki ngai Hong Kong ma ko au siba ma ko vai ngale ia lo ke i Japan sa o ringa mo i Hong Kong ia koe fo ia kula kakalai kua la makanga mai nga lao lau siva anga ngai ai se sion ko inga o fea nga e loa mai ai le siva le anga nga e maka mai ai lau ka mo fai ngai ile ka alunga le siva afi ia ole makoa ai e si siva uma ia ka wainga o poloma ko malaka la angkole sa o ala siva ia sa ka ilava u ia le siva ma pa ia o ilunga i level ma walunga ia le lava fa ia o nga malang fau kuanga ia ka u ia ma ma ki ia awange i fa vai pe fiu ngo fie ka rengiwa wa o inga Falaniko ela nga mai ai ai le o chok manga chai o I makau ku se me nga kau ku ia ai le ai nga mai I sa I kuai si e po mangi wo ia sa iai la ia le kama kiki sa pe uma sa world champion fo ile kaubanga sivafi awa ngalu ia kia le ai nga e sivafi uma mai ia kama kiki lai kiki kenge o la barfanga uma kama lo e sivafi mai se meo kele no pe uma si e po pe ke silvia le avai o si ia okay tanga le kamanga ia le so mai kuai si ia panga uma nga aku nga pafilasu ia ma pati le vata sa bom ka nga fort champ ia pati le basa le sa mai manoa si ia si sa ola ia Falaniko o le ale o ke lo le kele wo fai lava sina tele o tato o le asa uba ainga iai I le taalonga le si vafi o ke loa sa ongo pe sa le awangangi iai le ko kele o whanau a ke milangi po ko ai ko kele opportunities wa maua ele au si vafi ia kumu I fafo mai ka vai fo I lalangi o le asa o kilo iai le ku o le asa fau kuanga ia ngai whanga u ia ko le kau whai fo mauanga le mangua le peila va ngai mauanga ke ninge ia ola o ka si bafi usai kai minga yo ka ko isa mo po was pe ka ki fa ale ango I voile ile ba ai ka ki o mai lo ya kumu I pa mai usa si bafi o se siva ma ngai le va ai ka nga la lang ola u fa kuanga la ile kupulanga ala vo le sa mo ia a fa ye ke anga va ai le si bafi pia ko anga pe ko dengi ma awai pa ai lau ngai ia va o ka wa ye fa ko mai e mau ka ko ia ku e mau fo ia va ngoe mang ia ina ta mo au ke minge u vai wa ke ia va ngo show ke la langi ko fia e ku ile pa fi mo ngai ma ngai ke le si ba ta mo
O lea fo ilau ke maai a kwele wale kele anga o kama a le fo wako kele a waie fo mkenge a te mai tai. E sere maa ngai a kai peila te mai tai lea ma lo mai le Miss, I think a Miss Australian, a Miss Samoan Australian, te mai tai leo moe moana, swanky, lea na whaapea na man malo fo disi waafi, e se fo le mana ia ke peila nga whai aku. Ele alunga, ele o mamafa kere fo ianga ele ku kau kama a le fo ila vea ma au te mai tai a. Ia, ila, ma ngai a e winga ese foi pe ava ai ka ngaka i pa foi ingi si bafi e kele o ka ngaka i fa foi e a fia e pa me ka ko ta po e le maka ngo fi ali ma ngai a va ai Okay, loa o nga okay, loa ai o kako connection mai langa o Falaniko o I a maule I a pangi kaingi o ke loa o kako connection mai o ke loa a fai o ele o e fa fonga mai a o kau moku a connection text mai kako pokalamingia so o text fa pe nei e ngale fa le le ai fo tatu pokalame I a o fo la connection I ele se tatu me fa ai o na ka connection lava mai atu nu va mau Falaniko o le ale e se senga o lausiva ma le sivaisi o ke loa o la pesili ngai e ke lefia kari ai a le la I'm putting you on the spot wa e o ngā futu na pesili fa pe ngai ngā tali fa pe nei I nai fa nau lalo baua ko ngwe learn mai ai fo I la tau o le ale e senga o lausiva ma le siva te anisi o ua lu ki si pa e ai au por jo por e ka vama o ke spa u ya a wa ia kai ka inga pe o le kai di ai lau ke si va u ia pe yo fala ko lau ke de si va ka pai e fa ia pe yo le ka ai ang pe kai tala ka pe pa kusa I ta si va ka ika ia ia palaka ia skai la ia I malaka lamba I le afi e kele foi lava ai aku ia I le taanunga leo si vafia e a nga I foi e ai aku ka kau nga lo exercise wa e vai aku fai singa umbi o taanunga e fai e anu e sela e afu ai foi kangaka longo winga ele fa pinga lo lako e si vai ke kau foi e exercise ia e kele la meise lava I ka pengpenganga I kau vanga la I kiki lava kai mi e si vai o ka pengpenganga I mga mia lava lo ia maualo o lau ko rengi foinga e so swangi foi a o kai mi ke alwa kau vanga a o kai mi ka mei apa bako I deo ke kele ai ke ia lo pole foi de a lo ko rengi a ko e po ale deo kele mai apa mako ke to ka ala ki ko ale ia ngala lava ka penga le ma ia malo la mercari okay loa ole show le circus di soleo circus di soleo ole circus ka wale ai le okay lo le circus ka wale ai ko ngwa melika ya ai mai se fu la ko ku fafo ke le lo la ise ku fafo I don't want to say anything wrong but ole ku wa kumua le ala le kai ni mua la na e perform mai la ngai perform mai la kau vanga le wa e malo ngai la la interview ngai an wai le kai ni mua na ngai perform mai no mar ko kero kanga kapisai the Samoan people le asa o le angi fa longa e wai ka kawa okay loa sa e ka nervous ai lava so nervous because if you're not nervous there's something wrong ia ola u before bo mua le se lei a maka I la ka kalo a nuro ba ngai kuai ka a maka mai la siva
mai Samoa sawa o pa fa pesut a maka me Samoa o ka laka yo langa lai I whangongoka maka mawhai ka lengi e le foi da onga a lewa ka mwhai mea le ai lao lewa sawa o I rungo e ka ngaka ki kele o ma whauwhaunga o sa ungi runga o ke alu le la o bua ia ngale alu la stage so le ke la aku ko kongu ma ngai fi ai la la mor ka ngaka ngai ai seko voi de le so ia ngale ola le afio ka kulo lo ma kongo le o le stage o ka fa solo mo bua la ka ai de kona au ka fa ka a wi po fa pe ia ngale ko a maka lo ma ka si pa fia lo la waka fia wa la si la va inga maua le avangoa ma au le maua e siva I dunga states ke kele fa pela. Yeah, well, like I said, o le circus lea druso leo, o le circus picosili ale nga ke le Amerika. Lea la o siva se kasi o kako alo mai kamwhanga o mai kako kumu. E iei la sisi o alo mai le Pasifiko o si siva whaakasi po o whainga luenga whaakasi le. Wai peila mang o whai aku. E very picky ke le lau vaenga I lako kama whainga luenga I lau vaenga whai le show wa mga kua ele so wa piki ai sisi ele so wa piki. They're very picky with the people to perform. Wa mga kua like I said o circus because city lanke e la sisi o lua ko alua I ngā po lo ko lua I fo I ngā mai Pasifika. Ia o e ko rua ma ua ma ko rua sa mole ngai le show le o ma o se ka sengi le o Jack Type leipen ko malakai ko e make ko rua ngai ya pang na ko rua la le au ai lao le ia mai si va enga ese lava mai si ka ku o lo siva fo ya ngai ya de ai va fifo Ia ngā o kou whaafongfonga I fo e whai sau whai sau ni o walo ma o e whai pui po foi ke wa I don't want to offend you with my question but you know I'm very nosy. Lea rau whai sa o kere whai kala lo whai sa pe whai sa le ai e dei fai so ngau Ia ngā o kou whaango longo mai foi o e le lei kere foi whaango ka lea li I leo o Falaniko. O ngā ia you said it, not me. yeah Le pai o le lei o le siva kamalo o le siva. Ia o le whaango ka foi. E kua le lei a kamalo e mea I e lua. Ia ai Falaniko lea la kuwaku le bangoa lea o ke lua o le tātai le uti. I ke le manga of I don't want to take too much of your time. E se lea ngā o whawhatatanoa ngā whapea, ia o ngā fo I mo la tau o lo o whawhongfonga mai, e mai se lava le whanau ia po lea sau whautuanga, I nai whanau tau atiae o tau atiae mai se tato atunu, e mai se lava le Pasifika, o lo o mana o mia, o lo o fia siva, le siva lea, ai le o lo po whawhea nga reach out, po fea e a maka mai ai, po ai e aduai, po ai se whai a onga e aduai, o le a sau whautuanga I nai whanau o se tato atunu. Ia, o la whaukuanga I kupulanga kalavou po whangau la iki fo. Iei se ka lengi ua e ngapa ai peo si mafi. E la kapi fo I po le volleyball. Aua ke fiu mo fie. Aua ke laku lo le asu o mua. Ia ngai sau lo le wha vai. A ko anga mai iei se mea e o anga ke fie kari. Alu ai malo ko a ko ai ke a o ma ko anga ko ing. Anga ki ngā umanga. E kari mai. E ke fia ai. E fia ai le kari a maumunu. Ai, pau kuanga I le kupulanga kalvau ia.
Au ke fium ko fia sa lengi ai. Ya ko anga ke kakalu. Ma anga ke tu o vai se ke o mai ai po se ke loe ava ai ke alu ya. Ia mai ko anga lava ko rengi ma fi nga malosi. Ia o singa fa kuanga nga ya ko pulanga kalvo. E ai se a unga i kaulanga o whai ai a le kalunga lea e awa o ina i tupulanga pe whapeo la fia maua la fia o lea unga lea si vafi e se a unga i kaulanga. Ia le afu ile si vafi ko ika leo o le oka le ilanga miki afu le ke o kwai o le ngoanga o langa pangisi ngai kai maka e ia ka mai ki mfainga o ya o lako ai lau. Ole anu la whapea la o si te tuangane le la fia anu ole ari kokongi o la sa uiloa e fuli pe kokongi le whainga o ta alonga dea. O ke loanga o le aso mua ke loanga e free a ke loanga e kokongi pe e manga o loe a pengia u vasenga ke Ia malo la Falaniko e iai sesi au mtalanga muli ai le i tuua tapo kalame ia au lo whaafonga mai lava ia tato au mai moa ne yaso au whaafonga mai ne yaso pe iai sesi au tala muli sa unuanga muli ai le i tuua tapo kalame ne yaso. ia mo le pat fa ko finge luana mo le avango kal ngoi fo ika ia fa kai lava mo o Ia vi ia le ali e kai pei lava o fai aku taino o tuanai o fa tata noanga fa pe nei ese le au nga i tato ai nai o tata tangata o le au nga fo ina o le nei po kalame ia mai se fo io nai pisinisi ta watia e kele pisinisi will reach my e kia au kai pei la taxi stands pe mo fai ona promote aku lako ia lako pisinisi o nai o tato tangata fo malato ta leni o lo mana o promote ya okay lo ole tuangane ya Falaniko ele mana o mia se promotion awa o le wasi vale circus tu soleo ia ai ole nga o tuanga pukalame nei e o mai ai na jowa fa mania ina e me tata leni e nga fo ia mai ni fa tuanga e mai se lava mo e mai se fo ya o ke learn yaso o mai learn something o ya o mai ya o se time lava fai pokalami I learn at least one thing my sesi lava o le a kesti le tato pokalame ya a esilafia se tasi o fia wai me tato pokalame ya longo mai tato pokalame ya ai fatai tu lava ya tu ngani molu time ai fa amanu wi tu lava ya se time o luma au ke loa pe a mau se avangoa pe a pe fo e mongi ticket free mai le i o Falaniko ia ala ka ko woa e ka ko ba ai se sifa ka ko kama Samoa the world champion man world champion the Samoan world champion in the whole world lo siva ngai le circus because si on kile pongo America but now lo e ia pani kai ma wale mea ke o kapai fo se kenge ya pangi wai pe ya Falaniko se kama ya pangi ai fole ai ya fa amanuia le atua ya vi ia pela na fio fa amanuia tu taleni ma na yo la fotuanga fa mua le ali mana yo fotuanga tuanga Falaniko fa mua le ali I so se mea lava ia fa fitai ya tu lava ya tu oi malo vanua le ne yaso tu fatasi mai le vai su fouta tu pokalame masani fo yo le chem stop ia ia manuia lava fa ingo le vai yaso manuia fo ila tu lo fatasi mai ia manuia te lava ia fa tai lava fa se fua